2019-2020 eğitim öğretim yılı başında Eğitim Edirne Şubesi olarak yaptığımız okul ziyaretlerinde bazı tespitlerde bulunduk. Eğitim İş Edirne Şubesi yeni eğitim öğretim yılı başında çözüm bekleyen sorunları kamuoyuyla paylaştı. Edirne Şube Başkanı Nedim Zobar, okul ziyaretlerinde yeni eğitim öğretim yılının yine sorunlarla ve hatta geçen yıla göre daha da artarak başladığını gördüklerini söyledi. Eğitim öğretim yılı başlamış olmasına rağmen okullardaki tamir ve tadilat işleri içinde öğrenci varken dahi okullarda hala devam etmektedir. Ne öğrencilerin ne de öğretmenlerin bu ortamlarda bulunması can güvenliği açısından uygun değildir. İş sağlığı ve güvenliği yönetmeliğinin altını çizerek okullarda uygulanmasını isteyen İl Milli Eğitim Müdürlüğü okullarda bunu unutup güvensiz bir şekilde tadilat işlerine devam etmektedir. Şu anda Edirne'de birçok okul tamir ve onarımdan geçmektedir. Temizlik sorunları ise henüz çözülememiştir. Okullardaki tuvaletlerin durumu ise bir hayli içler acısıdır. Eğitimdeki yönetici atamalarına dikkat çeken Zobar, özellikle sendikaya göre yapılan atamaların gözden geçirilmesi gerektiğini kaydetti. Koltuğu kaptım ya, gerisi önemli değil mantığıyla yaklaşan tüm yönetici kadrolarının bir an önce gözden geçirilmesi, öğretmenini, öğrencisini motive edebilecek, okul başarısını ve öğrenci davranışlarını değiştirebilecek liderlik vasfı olan yöneticilerin bu kadrolara verilmesi gerekmektedir. Eğitim yöneticilerinin tek derdi eğitim öğretim olmalıdır. O koltuğu daha kaç yıl işgal edebilirim olmamalıdır. Nedim Zobar, Edirne'de yeni okullara ihtiyaç duyulduğunu ifade etti. Selimiye Kız Meslek Lisesi bir okullardan biridir. Bünyesinde 4 dal barındıran ve şimdiye kadar öğrencileri ile sayısız başarıya imza atan mezunlar veren bu köklü okul nedense artık birçok velinin çocuğunu teslim etmek istemediği altılı bir okul haline getirilmiştir. Okulun en önemli birimleri Hasan Sezai İmam Hatip Lisesi'ne verilmiş olup şu anda öğrencilerin kullanabileceği bir kantin bile bulunmamaktadır. Yine her nedense İmam Hatip liselerine büyük maddi olanaklar ayrılmış ve yatılı kısmından yemekhanesine kadar yaşamsal bölümleri Selimiye Kız Meslek Lisesi'nden alınıp Hasan Sezai İmam Hatip Lisesi'ne verilmiştir. En ufak tamirat işine bile ödenek yok diye İl Milli Eğitim Müdürlüğü söz konusu İmam Hatip olunca her nedense ödenek bulabilmekte ve her türlü fedakarlığı yapabilmektedir. Gerçek şudur ki İmam Hatip türü olan okullara imkanlar kolayca tahsis edilirken diğer okullara üvey evlat muamelesi yapılmaktadır. Eğitim İş Edirne Şube Başkanı Nedim Zobar, Edirne'de iki lisenin aynı binada eğitim gördüğünü, bunun hem öğrenciler hem de velileri üzdüğünü kaydetti. 80. yıl Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nin ve İlhan Mertem Anadolu Lisesi'nin geçici olarak taşınması deprem etütlerinin bilimsel sonuçları noktasında tabii ki zorunluluktur. Ancak bürokratik süreçlerin bir an önce aşılması ve 80. yıl Cumhuriyet Anadolu Lisesi öğrenci ve öğretmenlerinin bir an önce okullarına dönmeleri en büyük arzumuzdur. İki lisenin aynı binada eğitim görecek olmasından dolayı yaşanabilecek muhtemel sıkıntılar sebebiyle çocuklarını özel okula göndermek zorunda kalan aileler olmaktadır. Zobar, Edirne'ye bir tarım lisesi yapılması gerektiğini belirtirken ayrıca öğretmen evi konusunun belirsizliğini koruduğunu söyledi. Edirne verimli ovalarıyla bir tarım şehridir. Bu şehre yakışacak olan bir tarım lisesidir. Köylerdeki çocuklarımız topraklarına, hayvanına, bağına, bahçesine sahip çıkacak bir eğitimden geçirilmeli ve bu kültürün aşılanabileceği bir okulda yetişmelidir.